Jerry. I love the phone. Ulam. Kaato bichhe barof chhi. Eh? Kaato barof chhi. Pan ma achi kal tain vagya no se te a. Haan modam kar. Eh? Haan sath me ko modam ki. Ko katne ki? Pani. તડકી લઈ ને એમાં થોડો થોડો થયો નામ હું કહેવાનો છે એ તો આખું એ તો લેતો જાવ છું.